Bola. Para number 9. Crossover. Nabitawan. Galloway. Pero hindi pa na naka-record yun. Ang galing naman. Uy. Number 11. Cabrera. Siyempre ulit, Cabrera. Aray. Fernandez. Number 10, nakita sa loob, wala pa. Anthony. Pull-up the ball. 3 points. Mendoza. Mendoza pa rin. Laban ni Ken Ravelo. Number 13. Sergio Reñon. Reñon pa rin. Michael Mendoza. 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 Ano, pasa kay Leon. Sarmiento. Moron, ilikot niya kay number 12, wala. Rebound para kay Sarmiento. Barangay Bacacsi. Number 11, Cabrera. Nasa kayo, Rino. Rino pa rin. Basket, Pedro. Cabrera. Batay, William Crest, in and out. And number 12. Isa pa. Sa bahay. Castillo. Number 8. Pass to Rasa, number 12. Wala. Guzman. Binigay kay number 13. To Castillo. Masyado malakas. Sinilipan. Number 7. Number 7. Maayos, ha? Maayos. Maayos yan. 41-13. Maayos si number 15. Jason Jumper, wala. Nura, wala. Guzman. Alban, another rebound para kay Marsan. Number 17, Jose Castillo. Iso, Naka-smile lang lagi si Eric. Gumalaw ito, Anaw. Step back, pass. Oh. Ferrari, rebound kay Muraw. Good flopper, wala. Rebound, Rosario. Rebound, Guzman. Side step, four. Number 7, Ferrari. Uy, nagkantsaw ka. Was! Yung mga dati din nila. Goal to goal! Idol! Sino? Rosario? Hindi rin siya naiintindihan dito, no? Ay, andun si Francis din, nakauwi. Uy! Sayang. Ah! Shoot, kuya! Woo! Hello. 5 seconds. Upo kayo, naka-video. Now. To Sarmiento. Go, Kuya Richmond! Ikit lang, sabi ni ano, sabi ni Giselle. Go!